Доҕоттоор, самаан сайын салаллыыта, өҥүрүк куйаас түһүүтэ, итии салгын илгийиитэ, сир ийэ барахсан силигилии ситэн турдаҕына, аҕыс иилээх саҕалаах айым сирэ дойдуттан айыллан үөскээбит айгыр силик симэхтээх аар айылҕабыт барахсан анаан айбыт дьикти көстүүлээх Дьаҥхаадыбыт сиригэр, ытык кырдалбыт ыһыахтыыр түһүлгэтигэр үс өрөгөй үбүлүөйдээх саха легендарнай геройа Баһылай Манчаары 215 сылыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммитэ 90 сылыгар Улуу Кыайыы 75 сылларыгар аналлаах Өрөгөй ыһыаҕын аар алгысчыта, педагогическай үлэ ветерана, Дьаҥхаады нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Лука Гаврильевич Никифоров үрдүк айыыларга туһаайан аал уоту оттон, арыылаах алаадьынан, кыынньар кымыһынан айах тутан, күөх оту күндүлээн, төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээн, Ардахтаах ас үрдүттэн амсатан, кэрин кэккэ ыччат дьоммутугар кэскиллээх кэрэ кэм буоллун, хара дьай дьалбарыйдын диэн алгыс этэн айхалын тиэрдэр. Үүт-аах үкэр куйаар тыыннаах, үүт тыый олбохтоох, үрүҥ аар тойонноох. Аан дойдум иччитэ, аан алахчын, эрэ хотуйуом. Сирим дойдум иччилэрэ, сир түннүктэрэ, улуу кырдьаҕастара. Көмүскэс санаалаах хотун эдьиийдэриэ. Бүгүн үтүө-мааны сайыҥҥы күн төрүт дойдум кырдьаҕас Дьаҥхаады нэһилиэгин маанылаах ыһыахтыыр кырдарыгар самаан сайын кэлбитин уруйдуур саха омук сиэринэн үрүҥ тунах ыһыахпытын төһө даҕаны бу аан дойдуну бүрүүкээбит ыарыы хамсыга дьиэбитигэр хаайталаатар Биһиги саха омук сиэринэн бу үрүҥ тунах ыһыахпытын үрдүк айыыларбытыттан көрдөһөн, ааттаһан саҕалыырбытын көҥүллээн дии. Аал уотун иччитэ бырдьабытык дьаҕыллаах дьабадьы үүччү кыламан саалыыр чанчык аал уххан тойон эһэкээн арыылаах алаайынан. Айах тутабын. Уохтаах кымыһы утары Үөһээ туттар кэҥсигин, аллараа туттар кэҥэргиин, үрүҥ сылгы сиэлинэн күөмэй тутар. Аал уот эмискэ хаал хомпойон эһэкээм, Көөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай. Сир ийэ солко күөҕүнэн симэнэн, ата күөҕүн анньынан, араҥас илгэнэн алла турар кэмигэр саха омук сиэринэн бу биһиги ыһыахпытын уруйдаан-айхаллаан ыытарбытыгар эн улуу эһэм Аан Уххан Тойон эһэккээм, эн көмөҕүнэн мин алгыс тылларым бар дьоммор дьоһун ыалдьыттарга тиийиэхпин дуу диэн туран алҕаатаҕым. Арҕааттан кэйиилээх айыы аймах оҕолоро Көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ыччаттара Аҕыс ахтара айыыһыккыт алгыстаах тыына алаһа дьиэҕитин дьоруоттуйдун. Сэттэ эдьээн иэйэхсиккит килбиктээх, илгэлээх тыына иэрбит Ааммыт сиргититтэн хампа күөҕэ тилигирии бүтэ турдун. Үктэммит сиргититтэн үгэр күөҕэ күтэн бүтэллэр. Үҥкүүлээбит сиргититтэн Сиэрэй хампа ситэ тилигирии турдун. Кэхтэн биэрбэт кэскиллэрин, быстан биэрбэт быйаҥнарын Кэскиллээх, кэрэлкэй, кэрэ кэскиллээх, дьоллоох дьон буолуҥ диэн көрдөстөҕүм буолуохтун, төлкөҕүт төннүбэтин, саргыгыт самныбатын. Баай байылыат олохтонун, хонуу-хонуу аайы хороҕор муостааххыт хойуннун, сыһыы-сыһыы аайы сыппай суоллаах. Баай байылыат олохтонун Туппуккут туттан истин, үүннэрбиккит үктүү турдун, айбыккыт аатыра турдун. Өрөгөй үөрүү үксээтин, чэгиэн буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, ситиһиилээх буолуҥ, түмсүүлээх буолуҥ диэн алҕаатаҕым буолуохтун. Алгыс саатыаланнын, уруй Айхал, аралы мичил, кэскил нусхал. Унардан Уйгубуйан үрдээтин, айхал мичил тосхойдун, уруй туску олохтоннун. Дом! Аҕыс үйэ тухары арай дьыйбат арчы буоллун, 9 үйэ тухары уларыйбат туску буоллун. Эппитин Туруйдаах өрөгөй ыһыаҕынан нэһилиэкпит дьонун-сэргэтин эҕэрдэлиир Дьаҥхаады нэһилиэгин аҕа баһылыгын эбэһинэһин толорооччу Людмила Николаевна Пермакова. Үтүө күнүнэн ытык-мааны нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ! Үрүҥ тунах ыһыаҕынан нэһилиэк дьаһалтатын, депутаттарын, общественноһын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Ытык-мааны кырдьаҕас дьоммут, бу үрүҥ тунах ыһыаҕынан эһигини эҕэрдэлээн туран баҕарыа этибит. Сиэттэргит, оҕолоргут тапталларыгар уйдаран доруобайдык этэҥҥэ сылдьаргытыгар ыарыы-дьаҥ сыстыбатын. Кэнчээри инники кэскиллэрбит, быйыл оскуоланы бүтэрээччилэр, оҕолорбут, сиэттэрбит этэҥҥэ доруобайдык сылдьын, ситиһиилээх буоллун, нэһилиэккит аатын ааттата турун. Бука бары доруобай буоллун, дьоллоох буолун! Кэми түстүүр улууспут нэһилиэкпит инники кэскиллэрин саҥалыы олоҕу тутааччыларбыт инникигэ эрэллэрбитигэр оскуолабыт быйылгы 2020 сыл выпускниктарбытыгар нэһилиэкпит ытык сүбэтин аатыттан эҕэрдэ кэс тылын тиэрдэр Шарин Никита Павлович. Ытыктабыллаах Дьаҥхаады нэһилиэгин олохтоохторо быйылгы Иван Михайлович Романов аатынан Төхтүрдээҕи орто оскуола выпускниктара эһигини бүгүҥҥү өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт Уйгу Буйан ыһыаҕы ыһар күммүтүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги бары билэрбитинэн 1418 күн устата биһи эҕэлэр, аҕаларбыт, эһэлэрбит бу Улуу Кыайыыны сэрии ыарын, кутурҕанын, өлүүтүн-сүтүүтүн барытын санныларыгар сүгэн биһиэхэ аҕалбыттара. Ону биһиги бүгүҥҥү көлүөнэ кэриэстээн, кинилэр ааттарыгар сүгүрүйэн тураммыт, бу олох үтүө олоҕу аҕалбыттарын өрүү өйдүү-саныы сылдьыахтаахпыт. Бүгүҥҥү оскуоланы бүтэрээччи оҕолор, эһиги эһэлэргит, хос эһэлэргит аҕалбыт бу дьоллоох олохторун салгыы хахсыаххыт диэн инники өттүгэр нэһилиэккит, дойдугут туһугар үлэлиир үтүө-мааны үөрэхтээх, өссө майгылаах дьон буола улаатыаххыт диэн эрэниэҕи баҕарабын. Барыгытыгар доруобуйаны, кэлэр өттүгэр олохпутугар ситиһиини. Дойдулаахтарбытын, Төхтүр олохтоохторун мин бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэрим аатыттан самаан сайын кэлбитинэн, ыһыах күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги 70 сыллаахха Төхтүр орто оскуолатын бүтэрбиппит биэһин сыл буолла быйыл. Оскуоланы биһиги 10 ахсыа буолан бүтэрбиппит, 12 уол, алта кыыс буоламмыт. Биэһин сыл уже ааһа охсубут. Олох буһа үөрэммит курдук анаммыппыт. Сыл-хонук түргэн баайдык ааһар эбит. Ол гынан баран биһиги оскуолаҕа үөрэммит сылларбытын сүрдээх үчүгэйдик, сырдыктык саныыбыт, өйдүүбүт. Биһигини үөрэппит учууталларбытын куруук өйдүү сылдьабыт. Биһи кылааспыт салайааччыта Нина Федоровна, кини биһигини нуучча тылыгар, литератураҕа үөрэппитэ. Онно. нуучча улуу суруйааччыларын, поэттарын произведениеларын кытта билсэн, күн бүгүнүгэр дылы куруук таптаан, сөбүлээн ааҕа сылдьабыт. Полина Андреевна биһигини ньиэмэс тылыгар үөрэппитэ. Ити аан бастаан омук тылын киһи киниттэн билбиппит, киниттэн үөрэммиппит. Билиҥҥээҥҥи дылы сорох тыллары ньиэмэстии билигин да мин өйбөр бааллар. Предмети үрдээҕин сөбүлээн, холобур, Рома Неустроев учууталын профессиятын хатылаабыта. Кини күн бүгүнүгэр дылы ньиэмэс тылын учууталынан куорат оскуолатыгар үлэлии сылдьар. Уонна куруук истиҥник аныахпын баҕарабын Анна Осиповнаны, кини биһигини химияҕа, биологияҕа үөрэппитэ. Наһаа үчүгэй химияҕа опыттары, интэриэһинэй опыттары оҥорор этибит. Бары ону сөбүлээн дьарыктанар этибит. Кини кэргэнэ Иван Иннокентьевич ол саҕана биһиги школабыт дириэктэрэ этэ. Биһини алгебраҕа үөрэппитэ кини. Ону биһи киниттэн сүрдээҕин толлор, куттанар курдук этибит. Инньэ гынаммыт кини уруогар олох айдаарбакка олорон, куруук ахсааны суоттуу сатаан, задачалары суоттуу сатаан, в общем, сүрдээҕин кыһаллар-мүһэллэр этибит. Мин санаан ааһыахпын баҕарабын, кыра кылаастарга, арыый аныгы кылаастарга сырыттахпытына математикаҕа үөрэппит Николай Ивановиһы. Вот. Ол кини математикаҕа үөрэппит түгэннэриттэн бу билиҥҥээҥҥэ дылы сорох формулалары даже мин өйдүү саныы сылдьабын. Кини кэргэнэ Елена Егоровна биһигини кыргыттары тугут үөрэҕэр үөрэппитэ, кини үөрэппит навыктара бу күн бүгүнүгэр дылы биһи дьиэбитигэр-уоппутугар куруук тутта сылдьабыт. Ас астык астааһын да буоллун, иистэнээһин да буоллун, сүрдээх интэриэһинэй уруоктары ыыталлар этэ биһи сөбүлүүр, таптыыр учууталларбыт. Мин кинилэргэ уонна да атын учууталлары, биһигини үөрэппит учууталлар элбэхтэр. Ону мин кинилэргэ барыларыгар оҕолорбут ааттарыттан баҕарыам этэ уһун дьоллоох олоҕу олордуннар уонна хата саамай главное доруобай буоллуннар. Биир дойдулаахтарбытын Төхтүр олохтоохторун өссө төгүл эҕэрдэлиибин биһи кылааспыт аатыттан уонна баҕарыам этэ эһи дьиэ кэргэҥҥитигэр, эһи оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, сорохтор хос сиэннэригэр куруук дьоллоох, соргулаах уһун олоҕу, самое главное бары доруобай буолун. Быйыл биһиги Тохтур орто оскуолатын үһүс выпустара оскуоланы бүтэрбиппит биэһэн сылбытынан бииргэ үөрэммит доҕотторбор «Вечер школьных друзей» диэн ырыанан эҕэрдэбин ыытабын. Ах, объявление черным по белому, мимо него не пройти. Средняя школа, родная, Техтюрская, в пятницу после пяти. Дальше три слова без всякой премудрости, ты их прости поскорей. Нас приглашает встретиться с юностью вечер школьных друзей. Нас приглашает встретиться с юностью вечер школьных друзей. Окна знакомые ласково светятся, взрослых встречая детей. Как хорошо, что нам выпало встретиться в веке сплошных скоростей. Мы, испытавшие радости и горести, стали добрей и мудрей. Ты, как страничка жизненной повести, вечер школьных друзей. Ты, как страничка жизненной повести, вечер школьных друзей. Услышите снова наш вальс исполняется, Вспомните бал выпускной. Нет, я не верю, что люди меняются, Все вы согласны со мной. Ты все такая же стройная, Раечка, Ты стал серьезней, Семен. Все мы сегодня, девочки, мальчики, вечер школьных друзей. Все мы сегодня, девочки, мальчики, вечер школьных друзей. Диэн сыллаах юбилейбытынан сибээстээн, убаастыыр тапталлаах учууталбытын, кылааспыт салайааччытын Нина Федоровнаны итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт баҕа санаа бастыҥын, эҕэрдэ эриэккэһин. В актовом зале огни стали тусклыми, видно, устали гореть. Хочется, чтобы мы не были грустными, чтоб не умели стареть. Чтоб наши дети всегда были счастливы, счастливы дети детей. Чтоб и для них таким же был праздником вечер школьных друзей. Чтоб и для них таким же был праздником вечер школьных друзей. Өссө төгүл биэн сыллаах юбилейбытынан барыгытыгар баҕарабын кытаанахтан кытаанах доруобуйаны, устата биллибэт уйгулаах олоҕу, оҕолоргут, сиэннэргит үөрүүгүтүн үксэттиннэр, олох байҕалыттан чаҕыйары билбэтиннэр. Күндү убаастыыр, ытыктыыр учууталларбытын, Төхтүр орто оскуолатын билигин үлэлии-хамсыы сылдьар кэлэктиибин оҕолорун, Дьаҥхаады нэһилиэгин дьонун-сэргэтин 1997 уһуллаах выпускниктар ааттарын өссө төгүл ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оскуоланы бүтэрбиппит биэһэн сыл буолбут. Онон дьыл-хонук диэн этэллэрэ кырдьык эбит. Этэҥҥэ олордоҕо күн-дьыл түргэнник ааһар. Инникитигэр барыгытыгар инникитин дьоллоох-соргулаах олохтоох буолун, өйөһөн-өйдөһөн олорун, оҕолорго сиэттэргит этэҥҥэ буоллуннар. Бэйэ-бэйэтин харыстаһан, үллэр үйэҕэ саллар сааска, сүөкэтин сороккутун сиртиһэн, дьоллоох олго олоҕу баҕаран тураммын, биэс сыллаах юбилейга юбилейынан сирэйдэнэммин олоҥхоттон бэрт кылгастык быһа тардан көрө-истэ сэргэҕэлээн. Былыргы былдьаһыктаах дьылын быралыйар бырама мынтаатыр укка охсуһуулаах дьон уларар уһааттыыр ааспыт алдьархайдаах маарыйа анараа таһаатыар. Үс саха үөскүүрүҥэ түөрт саха төрүүнэ урааҥхай саха ууһуу илигинэ көрбүөччү харахтаах көстө илигинэ ичээн эттээх иитиллэ илигинэ сарыы үрэҕин саарана кирийэ сүрэҕин киэлээһэ күүлээннээх күн айы ууһун көнө боҕун уҥуохтаах күтүр үтүө дьүһүннээҕэ үөскээн төрөөн Кини диэтэххэ аҥардастыы аатыран соҕотохтуу сураҕыран, быччынын көрө-көрө быыппастан, харатын көрө-көрө хабарыттан, халлааннаах таҥараҕа хардаҕастарын халтайан, былыттаах таҥараҕа быһахтанан быччайан, Үөрүү-сүтүк саласпакка, дьаҥ-дьаһах таарыйбакка, тоҥус өтөр тулуйбакка, иэскэ-күүскэ күүрбэккэ, олус үчүгэйдик олорбут эбитим. Маннык бэйэлээхи албан дьаһах аатын ким эбитий диэн көрдөөн-ирдээн көрдөххө, сыанаканан сындыылаах, холуокканан хонуулаах, сындыыс харахтаах Сылгы уола Дыырай Бэргэрдэн эбит. Кини бэйэлээххи арай биирдэ уруттан ойон туран, сүөлбэ алҕага сөтүөлэ оонньуу баай харатыйаҕа мастардыын туста баран баран сыһыытыы сүүрэ күскэригэн тиийэн, сырдыс харытын тутан таһааран ыбыттыбат ыҥырдаата, холборуба хомуллаата, үүннээн дьэргэтэн кэбиһэн баран тойон сиргэ өрө дойон турар гына туруору баайан кэбистэ. Дьиэтигэр киирэн туох баар сэбин-сэбиргэлин бэрийэн бэлэмнээн баран, Ойон таххан атын халыҥ-халыҥ өттүн хайа анньан көрбүтэ хаан тахсыбат буолбут, чараас-чараас өттүн сиритэ анньан көрбүтэ сибэһэй сүүрбэт буолбут. Дьиэтигэр киирэн уһугун тигинэччи оттон кэбиһэн баран, былыргы чумулуку оҕонньор оҕорбут томторхолоох ойуулаах. Бастын чороон айаҕар аллаат бадарааны арыгылаах кымыһын алгыччы кутан аҕалан, аал уотун иннигэр сөһүргэстээн олорон субу курдук диэн тойуктаах, ол курдук диэн ырыалаах буола олорбута эбитэ. Дьэ, Буһуам Оттон барбыт уоппуун омулларар буолайахын тойон сэргэбин охторор буолайахын Тахилан убайани таһаарар буолайахын толоһурхан торбоһу охторор буолайахын Уотум иччитэ Ахиэтилэх саҕала Аһытамнаханыйан дойдум иччитэ Аалакчын хотонум Бөлөһөн дьоллорго иэри Бырамия бырастыылар диэн баран үс сиргэ чөкө кутан биэрдэ. Ол кэнниттэн ойон таххан. Ахсынньы хаҥатыттан аҕыс ыйыгар дылы аҕыс аарыма бухатыр ахчаччы тимин олааһын таххабатах илип харах гыннар сэбирдэх курдук сэлэйэ таххан баран. Соргулаах соноҕу соҕотох доҕоругар харалдьыттан көппө хара кутуйах курдук хап гына хатана түһэн баран Соруктаах соҕуруу халлаан суманан буолуо диэн баран эргэ Хаби дьонун ытык-мааны дьонугар-сэргэтигэр үрүҥ тунах ыһыаҕынан уруй айхал буолуохтун! Уруй! Айхал! Уруй!